Hola, mis bugs y glitches. Aquí Ron y seguimos de nuevo con The Witcher 3 Wild Hunt. Estamos acabándonos la DLC de Blood and Wine. Por cierto, no sé por qué tengo toxicidad aún ahí con las nubes. Gracias. Estamos con nuestras mejores galas esperpénticas, Dios mío. Ya sabéis que decimos que este era el final que consideramos para nuestra run, no el final bueno. Así que ahora vamos a ver cómo acabamos esta historia. Venga. Y así veremos la otra parte. Vamos por aquí. Tenemos que hablar con Damian. Los jardines de palacio. Bueno, está aquí al lado. Ah, coño, está un poco ahí. No, bueno, nada como subir por encima de los setos, supongo, para sorprender a alguien por la espalda, ¿no? A ver, vamos a ver qué es lo que nos dispara el vídeo de... para el vídeo de... Geralt, it's about time. Ready for the ceremony. Vaya marcas de garra, por cierto, ¿eh? No tienes buen aspecto, no, que va. Your face doesn't look good. What the hell happened? The city was attacked. Surely you don't imagine I could stand and watch it all from some ivory tower. Madre mía. Venga, va, vamos con la ceremonia. Very well. But you must behave. Less like a hired thug, and more like a man deserving of the Duchess's highest honor. In fact, you'd do best to maintain a dignified silence throughout. Pues muy bien. Let's begin the ceremony. Come with me. The Duchess awaits. Pues vale. Pues muy bien, estaremos calladitos entonces y ya está, como buenos perritos. ¿Qué le vamos a hacer? In the guild's name, I beg your assistance, your enlightened highness. Without barrels, production will come to a stop, and it will be the end of us. You lost them all in the fire. These are horrible tidings. Oh, we are most dreadfully saddened. Yes, your enlightened highness all. Once the beasts had clawed their way into the warehouse, the whole place went up in flames. I shall dispatch a palace guardsman to examine the site of the blaze. If things are, as you say, fitting compensation shall be paid from the ducal treasury. Thank you, your enlightened highness. Uy, que se buguea la chica de la izquierda. Oye, allá hay una que tiene los ojos en rojo, no fastidies. ¿La habéis visto? ¿Ves? La de jugón tiene los ojos en rojo. Es una vampiro, cuidado. As the ruler of this dominion, this duty is dearest to my heart. For now, we shall award the Order of Vitis Vinifera, Toussaint's highest honor. Geralt of Rivia, slayer of the beast of both. Ay, decir, hostia, la música. Step forth. La sonrisa es falsa que ha puesto. Who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. Vale, medallón ese. Salpín. May this symbol serve as a reminder to all that the Witcher shall forever remain a friend of Beauclair. Esto que se sería todo con vino, tío. Que casco de gente más alcohólica. I thank you immensely, Geralt. Damian has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I have a small surprise. 200 de experiencia de mierda, venga, hombre. 5.000 solo. Hostia, he trabajado casi de gratis. A wine normally reserved for the ducal table. The gustatory experience of a lifetime awaits. Are you content? Es que el vino me la suda bastante. No me deja la opción de negarme, me cago en todo. Bueno, pues vamos a decir, me siento muy honrado y ya está. Feels like a second distinction. I'm honored. Thank you. I trust you shall make good use of it. Sí, me tomaré todo el tirón y luego rezaré para que se pase mientras peleo. In a moment I shall speak to Siana. Will you assist me? ¿Qué remedio? Returned my sister to me
Yet you also showed me her horrendous deeds. As head of state, I must judge her fairly. But she is my sister. Thus my heart bleeds for her. Al patíbulo. ¿Qué If my problema hay presence will ahí? help in any manner, of course I'll stay. We shall now question a person implicated in the murders which recently ravaged our fair city of Beauclair. Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Como las estatas cubren vida, nos vamos a reír un rato, ¿eh? Pero por suerte pinta que no. Es decir, se ha fugado, señora. The Witcher will take part in our talk. Vamos a hacerlo educadamente porque me da ganas de decir que a mí no me vengas con mierdas. The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister. And my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Thus I have asked Geralt to advise me. As one impartial. I shall now hear what he has to say. Toda amenaza hacia la corona debería ser castigada. Toma por culo. No matter the mitigating circumstances, whatever they may be, Siana is a criminal and should be tried Es as el que such castigó todas las muertes, con lo cual, y las orquestó. and punished as such. Her guilt is clear. Your words sadden me greatly, Witcher. But I cannot deny their logic. Siana, you shall be tried and given a fitting punishment. Yet we shall never cease to be family. As Duchess, I shall have to judge you. But as your sister, I shall never stop loving you. Ay, ay, ay. Will you forgive me? Ay, ay, ay. Esto pinta bien. I shall never forgive. Era obvio. Era obvio. Me lo imaginaba tanto. Cuando llegas hasta el punto de manipular a un vampiro superior sin tener las consecuencias, con tal de sembrar el caos en el reino de tu hermana, obviamente tu intención era cargártela. Es más, ¿por qué narices no lo habéis traído ahí con un par de esposas en la mano? Hostia, pero bueno, ahí no vamos a entrar en detalles, supongo. Dos semanas más tarde. Madre mía, cómo ha cambiado eso de repente, ¿eh? Se todo más mortecino. Need some flowers, a wreath, or... I've none. Sold everything. I was just on my way out. No sense hanging about with nothing. Madre to mía. do. Es que me lo de aquí y esas mujeres bugueadas ahí juntas. Had the funeral. Folk took it all. Men, women, children. All wished to lay a bouquet on the Duchess's grave. Windflowers, peonies, gladioli. But she liked common roses best. I know. Her ladies in waiting would come here at times. Como las que estábamos donde nos juntamos and con choose the loveliest con ones Damian. for her. Fragrant, big petals, the kind that last a long time. I've still not come to terms with it. To be killed by her own sister. How could it happen?
culpa nuestra no fue teniendo guardias y siendo otra persona inútil que se atrevió a dejarla sin esposar debidamente. Siana, obviamente era una mujer de armas tomar, así que esto es falso, la última opción. Se confió. Es que se confió. Anna Henrietta wanted to believe there was still hope for Siana, that she'd show remorse. She reached a hand out to her. Too soon. Too trusting. I know you. You're that witcher from the north. The one that saved us from the beast. Hombre, tanto como salvaros. Exacto. Say that. Wait here. Take these. Hala. Thought you were out of flowers. I put a bouquet aside. Prefiero saber dónde te las has sacado. I was to take it to her myself. But you have it. I know you held the Duchess dear. How much do I owe you? Not a copper. Keep your coin and raise a toast in her memory tonight. Do just that. Farewell. Pedazo de estatua. Pompa y esta circunstancia. Coloca una flor sobre la tumba de Anna Henrietta. Wow, wow, wow. ¿Qué? O sea, ¿en serio? Anda que te den. Ahora no. No es el mejor momento. Vamos a ponernos ahora en plan, no, que debemos hacer misiones secundarias. No. Estamos en el momento más serio posible. Cosa que no me lo creo ni yo, ¿no? Así se tiene un cementerio, arrasando con todo. Witcher, I was certain you'd departed. ¿Qué va? Couldn't. Anna Henrietta was... Wondrous. Beautiful. Good. The best ruler one could hope to have. Yet I let her down. Se va a culpar sí o sí, pero no debería ser tan afectado. Not the time to give in to weakness. You're the commander of her guard. Ought to set an example for others. Be dignified, standing guard over her grave. It's what Anna Henrietta would have wanted. You are right, Geralt. There will be a time to grieve later. My duty to the ducal seat, that comes first now. Come to pay my respects. Bid the Duchess farewell. White roses. They were her favorite. Go inside, then. She lies in the ducal crypt. In one room with her murderer. Despite my protests. What? Who decided that? The Regent's Council. A pack of old Joder. men who've statutes and codices for hearts. Ducal blood flowed in Siana's veins, and she was never legally Eso puede ser malo. So they ruled she should lie alongside Anna Henrietta. Si alguna vez se despiertan los espíritus, va a ser una jodienda, ¿eh? Poco después, la cripta ducal. Al igual que le den a Siana, tío. O sea, tengo clarísimo. Me da igual. Siana ya sabéis que nunca os ha caído bien y menos después de todo lo que hizo, ¿sabes? Aquí tenemos, siempre somos justos y por los que se buscan el problema nunca lo respetamos. That I failed to prevent it. Hope you can forgive me. Rest in peace. Stylish crypt, quite subdued. Yes, this is the kind of eternal resting place I dream of. Moments like this, I never know if you're joking or serious. Pinta que se está haciendo serio Serious, ahora. Geralt, serious. It's remarkably peaceful, subtly charming to the hilt. A perfect match for the Duchess's dignity. Reyes nunca ha pintado de ir de malas. Ah, you humans, you'll never cease to amaze me. To feel despair in the face of natural processes to which you are predestined. I've come to take you from this place, my friend.
Dare say you deserve a speck of respite after the mad whirl of the last few days. Me pregunto si han dejado la corona ya es intacta allí o no han hecho una réplica de la corona y la han dejado allí. Si cuando coronaron a alguna otra persona, me pregunto, ¿eh? No sé. Procesos que nunca sabremos. Me ofende que no haya nadie haya dejado una copa de vino de sangre real, ahora ya invertido por encima de la tumba, porque tan sagrado que es y la tumba es austera y sin vino, yo lo siento mucho. Poco después. Vendría me relajes. Now Toussaint is left without a ruler, or more accurately, chaos rules here. Hand in hand with despair. Duchess won over people's hearts. All Beauclair now weeps for her. A mass outburst of emotion. Well, it seems her subjects have adopted some of their recent ruler's traits. Why the sarcasm? Thought you liked Donna Henrietta. I did. And I do truly rue her passing. Me too. Then let us drink. Always seemed to me you were a very complicated creature by nature. Not one to resort to such simple methods like drinking your worries away. There exist worries for which they're quite simply, it's no other medicine. Whatever you say about Siona, you gotta admit, she was unbending. That she was. I do admit it. Though, in her case, it would have been better if she had been a tad more philosophical, pausing from time to time to reflect on the propriety of her actions. True. How do you find my personal brew? Not too strong. Hoy no. Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diabolus variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavour profile and display a remarkably uncommon dark brown tint. Fascinating. All I can say is this batch turned out excellent. Indeed. It might be wise to stockpile some roots for the future. Would you care to accompany me? ¿Tú qué elegí? Ahora mismo a You decide to go real picky now. It's dark out. Geralt, even were I generously to assume it had simply slipped your mind that I am a vampire and thus need no light to see, I'd never believe you had also forgotten that you likewise have absolutely no trouble seeing in the dark. So, shall we? Bueno, si me dejas tomar mi poción de gato, voy, pero... If you think it's a good idea, let's go. But I think you might be forgetting one thing. Fresh mandrake root of this variety is highly toxic, even to a witcher. Ah, not a problem. I never forget matters of safety and hygiene in alchemy. ¿Cuánto es para recoger mandrágora? ¿Really? ¿Really? And you shall be in no danger. ¿Qué narices? Right then, let's go. ¿En serio? Opcional, ponte máscara y guantes. O sea, esto me supera, tío. Este game me supera. Qué especial que esto. A ver, objetos de misión. Interesante. Los guantes. Aquí la máscara. Madre mía. Penny for your thoughts. Let me guess. Bonita pinta. Succubus twins? No, I was thinking about how anything can look interesting when Espera, me conozco. Even an old necrophage corpse. Voy a cambiar un segundín, pero no puedo interrumpir la charla, ¿eh? La sangre negra me la quitaré. Y me pondré la poción de gato. Y así de esa forma tenemos todo bien. La poción de gato, que me acuerde. Luna llena, coligendio, sumergido, búho real. Aquí, gato superior. Vale. Sangre negra, muy bien. You've not an ounce of refinement in you, have you?
Me pregunto si 2 pones esos guantes y la máscara, si el juego te la pone obligatoriamente o si te tengo que mover o algo. Es por curiosidad, ¿sabéis? And if I were to add Jimson Reed in the last phase, could be an intriguing blend. Ah, tengo que hacerlo yo, que él está por su bola, vale. Rey de Mandrágora. Vale, pensaba que tenía que estar con él, pero veo que no. Ah, aquí, Rey de Mandrágora. Vale. Pues yo tengo que mandar ahora a Regis. Now, where'd that bloodsucker go? ¿Qué cojones? Easy to track down. He's a vampire after all. ¿Regis cojones? Damn it, where'd you go? A ver, esto ya me estaba mala espina. Regis, coño. Regis! ¿Qué cojones has hecho, Regis? ¿En serio? Wow. Bueno, matas bastante bien tú solos. Vale, genial. Muy bien. Those Bruxay, they called you a traitor. Alas, we've a very simple code of honor, we vampires. So simple you might call it trivial. Either one is with us, unconditionally, regardless of the circumstances. Y la bolsa de botín al lado. Won't let it go, will they? They will not. Fortunately, we've another rule, an unwritten one, and just as trivial as the first. It is neatly summarized in the saying, out of sight, out of mind. That is why I must leave Toussaint. Claro. For a vastly long time, most like. Yeah, I get it. Let us make for my camp. I've an overwhelming desire to have another drink. Seguimos dejando un reguero de sangre, Dios. Es que no hay manera de acabar esto. Poco después. Vamos de poco a poco después. Al final va a ser mucho después, oye. Supreme bouquet. Firm, defined beginning. Then develops gently, rising to a startling finish. Don't you think? Not much of a connoisseur. Then it is high time you started your education. After all, the Corvo Bianco vineyard is now yours. By the way, I left a gift for you at your new home. On the night. Que solo quiero acabar esta parte, no quiero que me deis más regalos si seguir explorando. Tell me what it is. A trifle. That will nonetheless be useful should you need mutagens. Vale, esto es para completar más misiones y demás. What you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines? Sí, voy a echar raíces allí. Estoy hecho para matar monstruos. No me vengas con napias, hombre. That's not the life for me. Sure, might stop by there occasionally, stay the winter, fill up on wine. But I'd rather keep moving. It's not a choice being a witcher. And once you are one, Eso es en el juego base, por cierto, you can't just step esta off misma the frase. Besides, plenty of work left for me in the world. Ghouls aren't gonna kill themselves. Rather droll, isn't it, that each time we meet, something harrowing must happen? I can remember a night, not too far from here if I'm not mistaken. We hid in a cave while a blizzard raged all about. Does that sound at all familiar? No, a mí no, pero... We just set off to rescue Ciri from Vilgefortz. Entiendo que será el segundo juego o hechos que no hemos visto. That is something I do not remember so fondly. But that first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out of a fairy tale back then. Its sole problem, cellars too small to accommodate all that wine. Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him.
Sure wasn't easy, though. No me sorprende tampoco. What about you? Any idea where you'll go? Distance is of the essence. I thought I might venture south. Nilfgaard? Why ever not? The Nilfgaardians are a modern society. None there believe in vampires anymore. This fact alone could be very useful to anyone wishing to remain incognito. Interesting point of view. I so don't feel like going anywhere. Sit here a while longer? So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest. That we do. Y con esto ponemos fin a la DLC de Blood and Wine, con lo cual ya sabéis que ahora vamos a hacer la otra vuelta, así que no os desconectéis, no cerréis el vídeo, que nos vemos enseguida. Actually, I'd love to go home. Sí, imagino que habrá que ver sí o sí el regalo del otro. Si hay alguna escena, a lo mejor no hay nada, pero si lo vemos todos juntos. Me encanta cuando van hablando medio random y es en plan, pues no me entero de nada. Vamos a ver qué es lo que nos dicen. No es nada, ¿no? Pero... ¡Hostia! Un individuo desconocido. ¿Qué cojones? Vale. Vale. ¿Quién coño está en nuestra casa que le pateamos el culo? Tengo derechos, ¿vale? Soy un residente de honor de Toussaint. Preséntate. Ay, no, no empecemos. Bueno, ahí huele a moscas, pero aparte de eso... Vale, mía, ¿ya habéis puesto todo ese manjar ahí también o porque llegaba yo lo habéis puesto? No me queda claro. ¡Ay, la sonrisilla! You look good. Come. Don't just stand there. I want a hug. Entre las dos veces que no ha salido la pobre. Se extrañaba un poquitín, ¿eh? A Garkin from Angren. I see it. All by my eyes. Un vampiro ya sola. Had no idea where you'd gone. Your note was puzzling. Don't try to find me. Threw me for a loop. Geralt, que no oculte la sonrisilla, que lo sé. That was silly. It's just that I felt stifled in your shadow. I'd have suffocated had I stayed. So when I read that notice, the contract, when I saw Angren, I knew I had to do it. Alone. Without my nanny. I'm not your nanny. I believe in you. Like my new house? The house is lovely, but it could use a bit of work. Más todavía, si está reformada. Plans for it, don't worry. Wanna go outside? Could show you the grounds. Qué grande. No esperaba esto. Menos mal que lo he grabado. Si no digo nada, fuera y lo quito y nos perdemos esto. Que a fin de cuentas, Carmoren cayó, o sea que no tenemos nada más que hacer. I could stay forever. Pues quédate. What's stopping you? Que no va a colar, pero bueno. Actually, not a thing. ¡Hala! I slew a Garkin, collected my bounty. I believe I'm owed some respite. Indeed you do, mademoiselle. As my major domo would say. You've a butler? The steward. Name's Barnabas Basil. BB for short, though I don't know if he likes it. He's the one let you in. I'll ask him to bring in some fruit, a beverage. You can spend the rest of the day lying about. Ah, nothing would make me happier. Ya he empezado a odiarte, me encanta. Geralt, I didn't have to imagine anything.
Remember, before we parted, we walked a good stretch of the path together. Cierto. Journeyman and master, though, not the same thing. I'm still a long way from mastering anything, but I am trying. Anyway, I did learn from the best. Just passed on what worked for me, or at least tried to. I was thinking of Eskel and Lambert. So, no regrets. Esa ha sido buena. Choice you made? Not at all. I'm doing what I ever wanted to do. Being who I wanted to be. I believe that's one definition of happiness. Ya han empezado a odiarte. Encountered the most charming aspect of being a Witcher yet? Which aspect is that? The hatred, disgust, that strange blend of admiration, fear, and contempt. They set their hounds on me in one village. In another, they forbade me from taking a drink from their well. Other than that, it's been all right. No one's tried to cheat me out of my reward so far. No como nosotros. Maldita suerte. They treat a woman differently. Geralt, when they treat a woman differently in this world, it hardly ever means better. Quite the opposite. En este mundo y en el de aquí. Los contratos. Venga. Go. Garcanes can be pretty tough opponents. Nos hemos enfrentado a más de That's uno. why I Sabemos had que to son lure duros. this one to a place both spacious and empty, where it would have nowhere to hide. I found an abandoned crypt far from any town or village. Good choice. Always best to avoid additional casualties, so your foe had nowhere to hide. But the bastard was still damn quick, I bet. Not as quick as I am. My greater worry was its strength. I was far outclassed. Sangre negra también, qué A grande. dose of black blood did the trick. We fought a while, I feigned a mistimed dodge and let it drink. The rest was easy. Dejó que el vampiro, ella bebió sangre negra, dejó que el vampiro la mordiese y entonces, que es como efectivamente Geralt se cargó en el trailer que tenemos de Witcher 3 a la vampira del orfanato. See you later, Siri. O sea, por ahorita, ya sabemos de qué ha aprendido la táctica entonces. Misión autorizada, por muy humilde que sea. Ya sé que sí, ¿no? ¿Tenemos alguna charla más? Diría que ya nada, Taken ¿no? a liking to this place. I could stay right here forever. Vale, no hay nada más. Pues ahora sí que hemos puesto hacia este fin de esta nueva vía, con lo cual no os desconectéis. De acuerdo, estamos de vuelta en nuestra antigua save de la noche de los colmillos largos. Espera, que antes vamos a matar a este aquí. Lo tira fuego, cabrón, Ya está. Así que haremos la otra ruta, que era encontrar a Dime y preguntarle que nos diga dónde está Siana. Que es lo que vamos a hacer, así que... Vale, creo que esto es igual, idéntico, porque estoy viendo. Exacto, la lamia está aquí. Vale, aquí no podemos verla, correcto. Madre mía, se me da mal rollo esta, Ah, calla, coño. Está congelada por el fuego, ¿puede estar algo más? Tú. Que te mueras. ¿No? Venga, pasa por aquí. Venga. Con transformación de los cojones. Venga, hombre. Pues nada. Hemorragia por cercanía, oye. Venga, bonica. Si eso huyes más, ¿sabes? Que no. A dormir. ¿Te importa estar quieta? Bueno, más o menos. Venga, sigamos.
Por cierto, tira por un ar puesto y he sudado de él como vamos, como la bestia. Vale, vamos por aquí. El fleder este. Venga. Fuera. Me cago en... Este ya lo vimos hace tiempo, es el mismo, pero es para ver que no haya ninguna escena ni nada. Exacto. Hay que seguir los rastros. ¿Y eso que iremos haciendo ahora? Pues venga. A veces está todo cerradísimo, así que nada. ¿Puedo apagarte? No puedo atacarlo, tío. Curar te apagaría las llamas. Pues nada, a ver cómo se muere ante mío. Genial. Vale, si eso es una barricada, vamos. A ver, ¿tú dónde estás? Ahora. Tía, que estás en el fuego, quémate. Voy. Ya hay dos. Esto me lo he encontrado otra vez, ¿eh? Madre mía. Por cierto, Irden y sangre de vampiros. Esto otra vez ni de coño, no puedo ir contra esto. Madre mía, si vas a ver. Si voy por aquí y guardo aquí antes de decidirme, ¿sabes? A ver, veamos. Sangre... No, el aceite para vampiros, el rojo, ¿no? Sí. Venga, hasta luego. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Una menos, venga. Guau. Madre mía, es que no veas, ¿eh? Venga, es que no aguantáis más que un golpe, tías. Te puedes quemar un poco, no sé, ¿no? Gracias. Joder, ha costado mío. Madre mía. A ver. Por aquí. Coño, los vampiros. Si encima no te puedes bloquear, es que te duele, ¿no? Tú. Fleder. Madre mía. Congélate y fuego, venga. Vale. Listo. Joder. Madre mía, los dos lamias al mismo tiempo, hostia. Ah, mira la cicatriz. Need to withdraw, you and your men, now. My duty lies with the city. Won't help the city by leading your men to the slaughter. Damien, conversation back at the palace, remember? I'll say it again. Your men don't stand a chance. Tú mismo. Es uno de jugar a las dos partes, que veis cómo se originan todas las cosas. Tenéis todos los... todas las incógnitas resueltas. Están desmotivadísimos. Guay, el cadáver. El fiambre. Men, tend to the wounded and prepare to march out. Doing the right thing. Now listen close. Silver.
That's what you want to use against vampires. Your alchemists order them to produce as much vampire oil as they can, churn it out in gallons, then coat your blades with it. Keep an eye out for Alps and Bruxae. The shapely ones resemble women. There one moment, gone the next. Bombs containing silver splinters are a pretty good idea. Thank you, Witcher. I hope you're worth a La moneda no importa ahora, tío. And that you'll return with the head of the wretch that did this, skewered on a horse. Bueno, sí, Ana, tenemos tu cabeza insertada en una pica, ¿no? Tengo un plan diferente, chaval. Different plan. And what would that be? All I can say just now is I'm gonna need Sienna. You know the Duchess's decision. Sienna awaits her trial, in custody. ¡Spoiler! I know it. Doesn't No mean digo I have to spoiler, believe esas cosas hacer Sienna con la emperatriz. I do not. I've sworn my loyalty to her grace. A ver, chaval. folk are dying. Many more will, because of one. If her grace learns I helped you, my head will roll. And mine'll come right after. Still willing to take the risk. See, I'm wasting my time here. Wait. When last I saw Sienna, her grace was escorting her to the palace playroom. Playroom? As in, for children? You sure? I've served in the ducal palace for years. Ooh. I know its every corner. So yes, I am damn sure. Playroom? So what, Duchess locked Sienna up in a dollhouse? Honestly, I've no clue. Look, I've told you what I saw. What you do with it is no concern of mine. Got it. I'll look into it. You get back to your barracks. Retrace my steps. Path ought to be clear. Vale, pues después de la partida de carga y ver que ellos se van, aquí tenemos que informar a los cuervos. Mira, me ha ocurrido, madre mía. Así que os he dejado por aquí, con lo cual espero que os haya gustado. Y ya sabéis que podéis dar un poquitín de apoyo al canal, siguiendo la senda del brujo, y nos vemos después de cargar partida.